Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita yang akan kita isi pagi ini dengan Al-Asma'ul Husna, dan secara khusus kita akan memperkatakan tentang nama Allah At-Tayyib. At-Tayyib. Salah satu daripada nama-nama Allah, Allah Subhanahu wa taala menamakan dirinya dengan Tayyib. Tayyib maknanya baik. Tayyib maknanya baik. Dalil tentang adanya nama Allah ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayuhan nas, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya Allah itu maha baik. Kita gunakan istilah maha ini karena kebaikannya bersangat-sangatan. Innallaha tayyibun, sesungguhnya Allah maha baik, sangat baik. Dia tidak menerima sesuatu kecuali yang baik-baik. La yaqbalu illa tayyiba. Setelah kita tahu ada dalil atau hujah bahwa salah satu nama Allah adalah Tayyib, kita berpindah pula kepada makna At-Tayyib. Supaya lebih sempurna, kita lihat makna bukan hanya dari sudut ia sebagai nama Allah, tetapi Tayyib sangat bagus bila kita faham dari sudut bahasa, lughatan. Menurut etimologi, apa itu makna Tayyib? Nah, dari situ kita akan dapat satu kesimpulan bahwa Allah memang sangat hebat. Coba perhatikan. At-Tayyib yang artinya baik, menurut bahasa khilaful khabith. Khilaful khabith. Khilaf itu maknanya lawan.
Khabis itu buruk atau jelek. At-tayyib maknanya baik, lawannya adalah buruk atau jelek. Khilaful khabith. Jadi sesuatu yang baik itu bukanlah sesuatu yang buruk, bukanlah sesuatu yang jelek. Lalu diperluas makna at-tayyib, yang makna asalnya baik, kepada maksud-maksud berikut. Coba perhatikan. Kalau orang Arab menggunakan istilah ardun tayyibah, maknanya tanah yang subur. Sebab hanya tanah yang subur tumbuh tanam-tanaman dengan subur. Rihun tayyibah. Rih itu adalah angin yang berhembus lembut, selalu juga disebut dengan angin spoi-spoi basah. Maknanya dia bertiup dengan lembut, tidak kencang, bukan ribut. Itu dipanggil dengan rihun tayyibah. Tu'matun tayyibah, makanan yang halal. Sebabnya dalam Al-Quranul Karim disebut dengan rizqun tayyib. Ia bukan mengandung makna hanya baik, tapi juga halal. Imra'atun tayyibah, wanita yang baik, suci dari zina. Kalimatun tayyibah, kata-kata yang baik, tidak kesat. Lebih-lebih lagi dalam berdakwah, mesti mulut yang keluar dari mulut pendakwah kalimatun tayyibah, bukan dengan mencaci maki, kata-kata kesat, lucah. Kalimatun tayyibah. Nafsun tayyibah, jiwa yang baik. Baldatun tayyibah, baldatun itu negeri yang aman lagi makmur. Itu sebabnya dalam Quran disebut negara yang menjadi idaman setiap orang-orang yang beriman ialah negara baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Negara yang aman lagi makmur serta mendapat ampunan daripada Allah. Jadi asal perkataan at-tayyib, asal perkataan at-tayyib boleh dengan makna az-zakah, suci. Sebab zakat itu maknanya suci. Bila kita mengeluarkan zakat dengan makna suci, untuk mensucikan apa? Untuk mensucikan harta dari milik orang lain, untuk fakir miskin, untuk fisabilillah, dan lain-lain. Kita hendak sucikan sebab dalam harta kita, bila cukup nisab dan haul, ada segelintir daripadanya bukan milik kita, yang bila kita makan juga tak dikeluarkan zakat, bermakna kita makan haram. Makna yang kedua pula, zakat mensucikan diri daripada sifat bakhil, lokek, kedekut. Itu makna zakat. Tayyib juga mengandung makna zakat. Suci, bersih. Tayyib juga mengandung makna at-taharah, suci. Kita perlu bersuci dulu sebelum beribadat. Dengan kata lain, at-tayyib membawa makna as-salamatu minal khubusi. Selamat daripada keburukan. Khabis itu buruk,
Sebagaimana doa kita apabila akan memasuki tandas, toilet, WC, kata orang Indonesia, kita hendaklah berdoa terlebih dahulu. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Dari kata-kata buruk. Cuma di situ diartikan, ya Allah, aku mohon perlindungan daripadamu, daripada godaan syaitan jantan dan syaitan betina. Jadi tayyib ini sangat luas maknanya menurut bahasa. Samalah dalam bahasa English barangkali bila ditanya how are you, kaifa haluka, kita boleh jawab tayyib. Tayyib dengan makna I am fine, I am good. Semuanya boleh. Good, fine, semuanya dengan makna tayyib. Sebabnya seorang pemimpin dunia hari ini yang luar biasa, hebatnya dan diguruni oleh orang-orang kafir dari Turki. Siapa namanya? Tayyip Erdogan. Kita doakan mudah-mudahan perjuangan beliau yang ingin menjadikan Turki sebagai negara Islam yang cukup digeruni oleh musuh-musuh sama ada kapitalis atau komunis, Tayyip Erdogan. Kita doakan. Mudah-mudahan kita juga mempunyai pemimpin semacam itu. Sehingga negeri kita ini menjadi negeri yang digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quran, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Negeri yang aman makmur lagi mendapat ampunan daripada Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah sekarang apabila tayyib itu diartikan sebagai nama Allah, apa makna at-tayyib? Kalau dia salah satu daripada nama-nama Allah. Ini dia. At-tayyib menurut pandangan syarak, pandangan agama sebagai salah satu nama dari nama-nama Allah, ialah dia maha baik, sangat baik. Tidak ada yang lebih baik daripadanya secara mutlak. Tak ada. Dialah yang terbaik. Nama ini bagi Allah mengandungi beberapa maksud. Sebagaimana berikut. Ini Ustaz kumpul ada 4. Baik yang tersirat di dalam nama Allah Tayyib. Pertama, Allah Maha Suci dari segala kekurangan, keaiban, kecacatan. Itu sebabnya kedudukan bertasbih Subhanallah, Maha Suci Allah sangat tinggi derajatnya di sisi Allah. Masih ingat barangkali sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim, 2 kalimat sangat ringan disebut lidah, tapi 2 kalimat itu sangat berat dalam timbangan amal baikmu di padang mahsyar, dan 2 kalimat itu sangat disenangi, disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Apa dia? Subhanallah wa bihamdi, Subhanallahil azim. Sebab dia mengandung makna tayyib dari segala angle, dari segala sudut. Maha suci Engkau ya Allah, dan segala puji-pujian untukmu. Maha suci Engkau ya Allah yang Maha Agung. Maha suci daripada apa? Maha suci daripada keaiban, kecacatan, kekurangan. Yang kedua, Allah Maha baik pada zatnya dan segala namanya semuanya baik. Itu sebab nama Allah dipanggil Al-Asma'ul Husna.
nama-nama yang terbaik, segala sifatnya, segala perbuatannya, segala ucapannya baik belaka. Zatnya adalah zat yang paling sempurna, disifati dengan segala sifat yang sempurna, sunyi daripadanya segala bentuk persamaan dan penyerupaan dengan makhluknya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Laisa kamitslihi syai'. Allah tidak serupa dengan satu apapun juga. Yang ketiga, Allah Maha baik pada semua hukumnya. Yang tiga, jangan lupa, hukum ketetapan Allah ada tiga. Pertama namanya Al-Ahkamul Kauniyah Qadariyah. Yang kedua namanya Al-Ahkamus Syar'iyah. Dan yang ketiga Al-Ahkamul Jazaiyah. Jangan lupa, memahami adanya tiga hukum ini sangat mustahak. Al-Ahkamul Kauniyah Qadariyah maknanya hukum kejadian dan takdir. Maknanya, apa saja yang Allah jadikan untuk kita, baik belaka. Apa saja yang Allah sudah takdirkan untuk kita, baik belaka. Yang kedua, Al-Ahkamus Syar'iyah, hukum syarak, hukum agama. Suruh salat 5 kali sehari semalam. Suruh berpuasa dalam bulan Ramadan. Suruh keluarkan zakat bila cukup haul dan nisab. Naik haji dan umrah bila mampu walau sekali. Semua suruhan-suruhan itu baik belaka. Surah berbuat ihsan pada ibu bapa, baik belaka. Jangan berzina, jangan minum arak, jangan mencuri, jangan riba, jangan rasuah. Semua larangan-larangan itu adalah baik belaka. Sebabnya mukminin mukminat serta para pemirsa yang saya hormati, jangan coba-coba pertikaikan hukum hakam Allah. Tidaklah. Tutup aurat itu untuk orang Arab karena di sana panas, di sana banyak debu. Saya dapat kawal diri walaupun saya tidak menutup aurat sempurna. Jangan cakap macam itu. Kalau awak orang beriman. Bila awak cakap seperti itu, bermakna awak coba mempertikaikan hukum Allah. Awak tidak lagi katakan Allah itu tayyib. Itu sebabnya tayyib membawa makna itu. Segala hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Allah, apakah itu suruhan atau larangan, semuanya baik belaka. Ikut saja. Sama ada kita tahu hikmah di balik suruhan atau larangan atau tidak tahu, tidak mustahak. Sebab Allah sebut dalam Al-Quran, jangan kamu tanya apa yang telah aku tetapkan, tapi akulah yang bertanya. Akulah yang berhak bertanya apa yang kamu buat. Ustaz ulang. Jangan kamu tanya apa yang aku buat, kata Allah. Tetapi sebaliknya, akulah yang berhak bertanya apa yang kamu buat. Faham-fahamlah. Itu sebabnya sikap kita yang paling baik, mukminin, mukminat, sami'na wa ata'na. Ya Allah, kami dengar dan kami patuhi. Itu saja jalan yang paling selamat. Nah, satu lagi, lebih-lebih lagi kalau kita lihat Al-Ahkamul Jazaiyah. Hukum yang ketiga, hukum pembalasan. Maksudnya Allah Maha baik dari sudut pembalasannya terhadap usaha dan amalan manusia. Coba lihat, duduk
dalam keadaan santai di rumah, kita boleh dengar pengajian. Menyampaikan ajaran Allah dengan santai, dibelikan pula kursi yang selesa, dapat ganjaran berlipat ganda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa melalui satu jalan menuju ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Subhanallah. Balasannya luar biasa. Demikian juga sebaliknya. Allah akan balas siapa yang membuat maksiat dan mungkar. Tapi balasan Allah itu bila dilihat dari sudut lain tak sebanding antara kebaikan yang kita buat dengan kejahatan. Apa dia tak sebanding? Satu amal baik ganjarannya minimal 10, malah ada amal baik yang ganjarannya sampai 700. Malah ada amal baik seperti sabar, ganjarannya unlimited. Tapi bila dosa, Allah hanya balas satu dosa, satu siksa. Tak wajarkah Allah dikatakan tayyib? Sama ada takdirnya, sama ada hukum agamanya, sama ada hukum pembalasan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang syurga sebagai balasan bagi orang yang beriman. Wa yudkhiluhumul jannah arrafaha lahum. Dan memasukkan mereka ke dalam jannah, yakni syurga, yang telah diperkenalkannya kepada mereka. Ustaz minta sedikit dibetulkan ya. Dalam nota, Ustaz ada tersilap tulis. Tapi di dalam kitab sudah diperbetulkan. Dalam nota ada sedikit kesalahan. Huruf N itu ganti dengan L. Ar-rafaha, yang diperkenalkannya, bukan diperkenankannya. Sebab arif, ma'rifah kan maknanya kenal, L, bukan N. Bukan diperkenankannya. Diperkenan maknanya dikabulkan. Tapi Allah telah perkenalkan kepada kita syurga untuk menjadi tempat bagi orang-orang yang saleh. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini yang layak mendapat syurga Allah di akhirat nanti. Okey. Surat Muhammad ayat 6. Nah, sekarang kita berpindah kepada kehebatan At-Tayyib. Tolong fokus sebab kalau tidak salah nota kita ini ada 7 muka surat. Jadi Ustaz terpaksa bercakap agak cepat, berpindah dari satu number ke number yang berikutnya, berpindah dari satu fasal ke fasal berikutnya. Apa dia kehebatan At-Tayyib? Walaupun kita katakan Tayyip Erdogan itu hebat hari ini, Allah lagi hebat. Allah lagi hebat. Walaupun Tayyip Erdogan itu menjadi sanjungan umat Islam sedunia hari ini, karena berani mengatakan perkara yang benar, Allah lagi hebat. Allah Tayyib. Di antara kehebatan nama Allah At-Tayyib, pertama, Allah Maha Baik
secara mutlak. Pagi tadi Ustaz menonton satu video tentang semangat yang berkobar-kobar oleh masyarakat Turki, menyanjung, memuji dan menyatakan sayang kasih mereka kepada Tayyip Erdogan. Nanti kalau memungkinkan Ustaz masukkan untuk kita dengar apa ucapannya. Masya Allah. Beliau berkeinginan ingin mengembalikan Turki sebagaimana zaman Turki Osmani zaman dahulu yang pernah digeruni oleh dunia. Ingat, Turki Osmani adalah kekhalifahan yang terakhir. Beliau hari ini ingin bangkitkan balik. Kita doakan mudah-mudahan niat baik beliau itu dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Okey, kita berbalik kepada Tayyib sebagai nama Allah. Allah Maha Baik secara mutlak. Secara mutlak. Bukan baik dari satu sisi, tidak baik pada sisi yang lain. Maha suci Allah. Baiknya Allah itu absolut, mutlak. Setiap nama dan sifat Allah adalah baik belaka. Tidak ada satu pun yang datang daripada Allah, yang naik kepadanya, yang dekat kepadanya, kecuali baik-baik belaka. Itu sebabnya amal saleh kita naik 2 kali dalam seminggu. Amal saleh. Para malaikat sangat dekat dengan Allah. Mengapa mereka dekat? Karena malaikatnya semuanya baik-baik belaka. Yes, itu maksudnya. Allah mengaitkan hambanya yang baik-baik dengan namanya At-Tayyib. Allah mengaitkan hambanya yang baik-baik dengan namanya At-Tayyib. Dan mereka disifatinya dengan sifat-sifatnya. Allah sifati makhluk tersebut dengan sifatnya. Di antara firman Allah yang menyebut hal ini, apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wat-tayyibatu lit-tayyibin. Wat-tayyibuna lit-tayyibat. Ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Apa terjemahannya? Wanita-wanita yang baik adalah untuk laki-laki yang baik. Dan laki-laki yang baik adalah untuk wanita-wanita yang baik pula. Lihat. Mereka yang dituduh itu bersih dari apa yang dituduhkan oleh mereka yang menuduh itu. Allah Subhanahu wa taala jodohkan Nabi Muhammad dengan Aisyah. Oleh orang munafik, Aisyah pula dituduh telah berzina. No. Sehingga datang keterangan dari langit menyatakan bahawa Aisyah itu bukan sebagaimana yang mereka katakan. Ini terkenal dengan peristiwa yang dipanggil dengan Hadithul Ifk. Itu sebabnya laki-laki yang baik-baik, sewajarnya lah mereka mendapat wanita-wanita yang baik-baik. Wanita-wanita yang baik-baik semestinya lah mendapat laki-laki yang baik. Itu maksudnya Allah Subhanahu wa taala sifati sama ada lelaki atau wanita dengan namanya At-Tayyib. Yang ketiga, bau mulut. Orang yang berpuasa
adalah bau yang paling baik dari semua bau. Bau mulut orang yang berpuasa semata-mata lillah. Dia adalah lebih baik, lebih harum dari semua keharuman. Walaupun manusia barangkali menilai sebaliknya. Tapi di sisi Allah, itulah bau yang sangat Allah sukai. Allah SWT menghubungkan bau tersebut dengan namanya At-Tayyib. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala khalufu fami sha'im atyabu 'indallahi min rihil misk." Allahu akbar. Sesungguhnya bau mulut orang-orang yang berpuasa atyabu, maknanya lebih baik di sisi Allah daripada minyak kasturi. Minyak kasturi. Walaupun kita katakan itu adalah harum, mulut orang yang berpuasa lagi harum dalam pandangan Allah Azza wa Jalla. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Okey, kalau itu tentang kehebatan nama Allah At-Tayyib. Nah, sekarang pula apa pula afdaliyah atau kelebihan At-Tayyib? Selain At-Tayyib adalah salah satu nama Allah yang artinya Allah Maha Baik, Maha Suci dari segala kecacatan dan kekurangan. At-Tayyib juga disifatinya untuk segala sesuatu yang baik. Segala sesuatu yang baik Allah sifati juga dengan At-Tayyib. Sesuatu yang baik sangat luas. Apakah dalam hal agama baiknya? Apakah dalam hal amalan baiknya? Apakah dalam hal ucapan baiknya? Akidahnya? Dan lain-lain. Sangat banyak kelebihannya. Itu sebabnya bila berkata, berkatalah dengan tayyib. Bila memiliki akidah, milikilah akidah yang tayyibah. Kalau kita beramal, beramallah dengan amal yang tayyib. Dan lain-lain. Ibnu Rajab rahimahullah. Apa kata Ibnu Rajab? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yaqbalu illa tayyibah." Allah tidak menerima kecuali sesuatu yang baik. Hadis riwayat Muslim. Apa maksudnya? Allah tidak menerima apapun amalan kecuali yang baik. Bersih dari segala keburukan seperti riya, seperti ujub. Tidak menerima harta kecuali harta yang baik, lagi halal. Kita tidak derma, kita tidak wakaf, kita tidak infak. Tolong. Jangan gunakan uang dari sumber-sumber yang tidak halal. Tak ada guna. Sebab Allah sebut, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyibah." Allah itu baik, maha baik, dan Allah tidak terima kecuali yang baik-baik. Duit rasuah, duit curi, duit riba, itu semua dari sumber yang tidak baik. Kalau ingin mengharapkan reda Allah, diterima oleh Allah, pastikan ia dari duit-duit yang baik-baik. Cuma ada yang tanya, macam mana Ustaz bila saya ragu sumber pendapatan saya?
atau sesuatu yang konform, ada unsur haram. Apakah yang patut saya buat? Apakah saya bakar saja? Apakah saya bakar saja? Jangan. Cuma ulama fiqh memberi solusi. Pemberian kita ini yang kita infak, yang kita spend terbagi dua. Pertama namanya taqarrub. Taqarrub dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bila kita mendekatkan diri kepada Allah, maknanya kita mengharap pahala, mengharap balasan, mengharap ganjaran di akhirat nanti. Itu namanya taqarrub. Dari kata qarib, mendekatkan diri pada Allah. Tetapi andai kata sesuatu yang kita miliki ini, sesuatu yang tidak baik, atau sesuatu yang diragukan, kita serahkan juga kepada pihak lain, tak kiralah pihak mana, menyerahkan itu dipanggil takhallus. Takhallus. Takhallus maknanya nak melepaskan saja tanpa mengharapkan ganjaran dari sisi Allah. Dikoyak tak boleh, dibakar tak boleh. Kita serahkan saja pada mana-mana pihak, sekedar takhallus. Jangan gunakan harta untuk diri. Jangankan untuk makan minum, makanan saraan keluarga, jangan. Beli tayar kereta pun jangan. Sebab itu untuk kepentingan diri. Untuk beli minyak petrol kereta sendiri pun tak boleh. Itu namanya takhallus. Kita keluarkan sesuatu, ada dua motif. Bila motif ingin mendapat ganjaran pahala dari sisi Allah, namanya taqarrub. Dan taqarrub itu pastikan harta dari sumber yang halal. Tapi apabila kita ada duit bunga, interest, nak ditinggalkan di bank konvensional, jangan. Itu bermakna kita menolong mereka. Kita ambil, dibakar jangan. Macam mana solusinya Pak Ustaz? Serahkan saja. Mana-mana pihak. Dengan syarat jangan mengharap ganjaran daripada Allah. Yang ini namanya takhallus. Untuk melepaskan saja. Wallahu a'lam. Gitu pandangan ulama fiqh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah tidak menerima apapun amalan kecuali yang baik. Bersih dari segala keburukan seperti riak dan ujub. Tidak menerima harta kecuali harta yang baik lagi halal. Kebaikan disifati pada amalan, ucapan, i'tiqad, keyakinan. Semuanya mesti baik. Segala sesuatu terbagi kepada dua. Tayyib dengan makna baik dan khabith dengan makna buruk. Di antara contoh pembahagian baik dan buruk boleh kita dapati melalui beberapa firman Allah berikut. Coba tengok apa yang Allah kata yang baik itu. Dalam surat Ibrahim ayat 24 Allah berfirman,
Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah ka syajaratin thayyibah asluha sabit wa far'uha fis sama'. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah telah membuat perumpamaan kalimat yang baik seperti pohon yang baik, kalimat yang baik seperti pokok yang baik, akarnya teguh menjunam ke dalam tanah, teguh, kokoh, dan cabangnya menjulang ke langit. Allah menggambarkan kalimat yang baik itu dia. Yang dimaksudkan dengan kalimat yang baik ini adalah la ilaha illallah. Itu sebabnya la ilaha illallah selain dipanggil dengan kalimat tauhid, selain dinamakan kalimat ikhlas, dia juga dipanggil dengan kalimat thayyibah, kalimat yang baik. Itu sebabnya jangan heran kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut afdalu zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang mati la ilaha illallah, dia masuk syurga. Begitu juga baby yang baru lahir. Apa kata Nabi? Iftahu sima'a sibyanikum biqauli la ilaha illallah. Bukalah mula-mula pendengaran babymu yang baru lahir dengan kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah, kalimat thayyibah. Termasuk dalam kalimat thayyibah ialah kalimat tauhid. Ini dia, kalimat tauhid. Kalimat thayyibah banyak, cuma yang paling utama adalah la ilaha illallah. Segala ucapan yang menyeru kepada kebajikan dan mencegah daripada kemungkaran serta perbuatan yang baik. Seperti apa yang Ustaz sudah sampaikan ini tentang nama Allah, Al-Asma'ul Husna, tentang tafsir Al-Quran, tentang ilmu akidah. Ustaz yakin semua ini adalah termasuk ke dalam kategori klasifikasi kalimah thayyibah. Jangan bimbang. Jangan ragu. Selagi perkataan yang mula keluar dari mulut pendakwah berpaksi, referensinya, rujukannya kalamullah dan kalamur Rasul, insya-Allah semuanya thayyibah. Allah Subhanahu wa taala pula membuat perumpamaan sebaliknya. Wa masalu kalimatin khabithah ka syajaratin khabithah ujtussat min fawqil ardi ma laha min qarar. Surat Ibrahim ayat 26. Dan perumpamaan kalimat yang buruk, ini kalimat yang buruk pula, seperti pohon yang buruk, seperti pokok yang buruk, yang telah dicabut dengan akar-akarnya dari permukaan bumi. Dicabut. Tidak dapat tetap, tidak dapat tegak sedikit pun. Karena dah dicabut. Walaupun diletak, dia akan tumbang. Begitu Allah Subhanahu wa taala sifati antara kalimatun thayyibatun dengan kalimatun khabithatun. Termasuk dalam kalimat yang buruk ialah kalimat kufur, kalimat syirik,
segala perkataan yang tidak benar dan perbuatan yang tidak baik. Semuanya itu adalah buruk belaka. Itu sebabnya pastikan bila bercakap, bercakaplah yang baik-baik sahaja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Siapa yang benar-benar mantap imannya terhadap Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar, berkata baik, atau diam saja. Kalau tidak mampu bercakap baik, better diam saja. Jangan cakap. Yang kita cakap hendaklah yang baik-baik saja. Falyaqul khairan. Khairan ini juga termasuk salah satu makna tayyib. Khair itu baik juga. Imam Ibnu Al-Qayyim rahimahullah berkata, bacaan musalli, iaitu orang yang sedang salat, ketika membaca tasyahud, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Ada perkataan at-tayyibat. Artinya, segala penghormatan at-tahiyyat, segala keberkatan al-mubarakat, segala kesejahteraan dan keselamatan as-salawat, at-tayyibat, segala kebaikan hanya milik Allah. Segala yang baik semuanya milik Allah. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala jangan sekali-kali dihubung kaitkan dengan cacat, aib, keburukan. No. Sekali-kali tidak. Ungkapan at-tayyibat di dalam tasyahud ini fahiya sifatul mausufil mahdzuf. Maknanya ia adalah sifat dari sesuatu yang tersembunyi. Ia adalah sifat dari sesuatu yang tersembunyi. Maksudnya, ini dia. Ini maksudnya. Ini tafsirannya. Ini syarahannya. Maksudnya, segala yang baik-baik daripada ucapan, perbuatan, sifat dan nama-nama hanya milik Allah yang Maha Esa. Tidak ada duanya. Hanya milik Allah. Itu sebabnya mengapa kita bagi tauhid kepada tiga. Ada tauhid rububiyah, ada tauhid asma wa sifat, ada tauhid uluhiyah. Semuanya dengan membawa makna dari segala angle. Allah itu tauhid belaka. Maknanya satu-satunya yang punya perbuatan itu. Itu dipanggil tauhid rububiyah. Satu-satunya yang punya nama dan sifat itu namanya tauhid asma wa sifat. Satu-satunya yang layak dan berhak untuk disembah, tidak yang lain. Itu namanya tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat. Orang yang tidak faham, mereka kata pembahagian itu bid'ah. Allahu Akbar. Bagi ustaz yang punya komen macam itu, orang yang tak faham, mereka coba tanya, di mana dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut tauhid itu terbagi tiga? Memanglah tidak ada. Itu hanya inisiatif dari ulama akidah. Pembahagian itu ada inisiatif yang diambil oleh ulama akidah untuk memudahkan kita orang awam memahaminya. Sebab kalaulah sekedar percaya Allah yang mencipta alam ini, menurunkan hujan, itu namanya tauhid rububiyah. Semua manusia percaya itu kecuali komunis. Orang kafir juga percaya
Hatta penyembah berhala bila ditanya, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka jawab, Allah juga. Itu tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah belum menjamin seseorang terlepas dari siksaan Allah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah Maha Bijaksana, Allah Maha Mengetahui. Itu juga orang kafir percaya, terutama ahli kitab. Itu baru tauhid asma' wa sifat. Tapi gara-gara mereka tidak ada tauhid uluhiyah, masih menyembah Isa, masih menyembah patung, masih menyembah api, tidak ada guna semua tauhid itu. Sebab tauhid yang paling utama adalah tauhid uluhiyah. Para ulama mengambil inisiatif membuat pembahagian itu supaya kita lebih clear mana tauhid yang paling dituntut. Kalau ada orang yang tanya, mana dalilnya Nabi ada sebut, Nabi pernah bagi tauhid kepada 3. Kita kata memang tak adalah hadis itu. Tanya balik kepadanya, rukun salat ada berapa? Dia jawab umpamanya 13. Dia jawab barangkali 13. Okey? Tolong datangkan hadis Nabi menyebut arkanus salah, rukun-rukun salat itu 13. Sampai mati dia tidak akan dapat menjawab soalan itu. Sebab rukun 13 itu kita tidak nafikan. Sebab dia adalah inisiatif dari ulama fiqh pula. Kalau tadi ulama akidah, ini ulama fiqh pula. Ayat Quran, hadis Nabi yang sahih mereka himpunkan. Oh, kata Nabi, salat hendaklah diawali dengan takbiratul ihram. Nabi explain, awali dengan Allahu Akbar. 1. Salat hendaklah qiyam, berdiri tegak. Itu hadis yang lain lagi. Kalau tak mampu berdiri, boleh duduk. Tak mampu duduk, boleh baring. Membaca surat Al-Fatihah, rukun. Ada hadis lain lagi. La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca surat Al-Fatihah. Rukuk lain, iktidal lain, sujud lain dihimpun oleh ulama fiqh menjadi 13. Apa bezanya? Apa bezanya? Allahu Akbar. Ulama fiqh karena ingin memudahkan kita orang awam, cukup mereka yang pakar hadis, pakar ayat Quran himpun untuk memudahkan kita. Daripada datangnya air mutlak, musta'mal, mutanajjis. Dari mana datangnya najis hukmi, najis aini. Nabi tidak sebut. Cuma ulama fiqh himpun sehingga mereka beristihad buat untuk memudahkan kita orang awam memahami Islam. Baiklah, hadirin dan hadirat, bila kita bercakap perkara itu jadi luas. Tapi yang jelas, maksud daripada at-tayyibat ialah segala yang baik-baik dari ucapan, perbuatan, sifat, nama hanya milik Allah yang Maha Esa. Maknanya tauhid. Dia Maha baik, semua perbuatannya baik, segala sifatnya baik, segala namanya baik. Tidak ada yang datang daripadanya kecuali yang baik. Tidak ada yang naik kepadanya kecuali yang baik. Tidak ada yang mendekatinya kecuali yang baik. Macam Ustaz sebutkan tadi. Yang naik itu menemui Allah 2 kali dalam seminggu, hanya amal tayyib, amal yang baik. Amal yang buruk awal-awal lagi telah ditolak. Semua kebaikan hanya kepunyaannya. Segala yang disandarkan kepadanya adalah baik. Demikian juga segala yang muncul daripadanya dan yang berakhir kepadanya adalah baik.
Inilah rahasianya ungkapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Sesungguhnya Allah itu baik, tidak dia tidak menerima kecuali yang baik-baik saja. Hadis riwayat Imam Muslim. Demikianlah di antara keistimewaan at-thayyib jika disandarkan kepada Allah. Diharap hadirin dan hadirat serta para pemirsa jangan ragu dalam hal ini. Pegang ini sampai kita mati. Selain itu, at-thayyib juga mengandungi kelebihan jika disandarkan kepada sesuatu. Allah bila sandarkan kepada sesuatu yang baik-baik, mesti mengandungi kelebihan. Allah hanya menerima segala yang baik sebagai contoh. Itu sebabnya bila kita mau amalan kita diterima oleh Allah, pastikan amal kita amal yang baik. Menilai sesuatu itu baik bukan akal kita ya. Bukan. Menilai sesuatu itu adalah baik yaitu dengan ukuran Allah dan ukuran Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala tidak menerima apapun dari manusia. Apakah yang berkaitan dengan agama, akidah, ibadah, perilaku dan lain-lain kecuali yang baik belaka. Syarat utama sesuatu amalan diterima oleh Allah ada 3. Pelakunya mesti Muslim. Alhamdulillah kita sudah Muslim. Tapi jangan lekas gembira, belum tentu amalan Muslim Allah terima. Dia mesti ikhlas, itu syarat yang kedua. Bila Muslim melakukan sesuatu bukan karena Allah, tapi menunjuk-nunjuk, tak akan diterima oleh Allah. Allah baik dan Allah tak akan terima kecuali yang baik-baik. Orang yang tidak ikhlas tak baik. Oh dia Muslim, Muslimat, dia ikhlas pula lillah. Juga belum tentu diterima apabila amalan itu tidak ikut panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dah banyak bercakap tentang perkara ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal 'amalu salih yarfa'u." Kepadanya lah naik perkataan-perkataan yang baik dan amal yang saleh dinaikkannya. Amal saleh dinaikkannya. Amal yang baik diterimanya. Itu sebabnya dalam satu kuliah online kita ketika menyebut falsafah azan. Mengapa hayya 'alas salah diikuti dengan hayya 'alal falah? Marilah kita salat, marilah kita menuju kejayaan, kemenangan. Mengapa salat diiringi dengan kemenangan? Maknanya salat boleh membawa kepada kemenangan, keberuntungan. Tapi dengan syarat. 3 syarat yang terletak di depan hayya 'alas salah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Maknanya salat itu mesti dilakukan oleh orang Islam. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, memang itu maknanya. Tapi siapa yang sebenarnya membesarkan Allah? Hanya mukmin mukminat. Muslim muslimat. Ustaz tadi baru sebut tentang siapa mencipta langit bumi, dirinya. Orang kafir pun percaya itu adalah Allah. Allah Pengasih Maha Penyayang, orang kafir percaya itu asma wa sifat.
rububiyah yang pertama, asma wa sifat. Tapi mereka tidak ada tauhid uluhiyah. Kita percaya Allah yang mencipta segala-galanya, Allah memiliki segala nama dan sifat yang baik-baik, lalu hanya Dia yang kita sembah. Betul tak? Maknanya hanya kita yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar. Itu dia isyarat daripada syarat pertama, mesti Muslim yang melakukan salat. Muslim tersebut mesti ikhlas. Itu isyarat asyhadu an la ilaha illallah. Oh, Muslim ikhlas lillah, belum tentu salatnya membawa kejayaan bila dia tidak ikut Muhammad Rasulullah. Ini rahasia di balik wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cantik. Falsafah azan. Tiap hari kita dengar, 5 kali sehari semalam berkumandang. Tapi tak faham-faham. Syirik masih buat. Bid'ah masih buat. Macam mana amal tak diterima? Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim menambah. Kiaskanlah hayya 'alal hajj, hayya 'alal umrah, hayya 'alal zakat, hayya 'alal saum. Marilah kita haji, marilah umrah, marilah zakat, marilah puasa. Semuanya baru membawa hayya 'alal falah bila pelakunya Muslim. Bila dia lakukan dengan ikhlas, yakni tauhidnya tidak bercampur syirik, walau syirik kecil riya, dan dia mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz yakin azan itu masuk tak ke dalam kalimat thayyibah? Masuk tak? Confirm masuk. Itu sebabnya azan dipanggil juga dengan an-nida. An-nida maknanya panggilan. Maksudnya azan itu adalah panggilan ilahi. Allah yang panggil. Yang kedua, kelebihan kalimah thayyibah. Hanya thayyibun yang layak masuk syurga. Maknanya orang-orang yang baik-baik saja yang layak masuk syurga. Allah Subhanahu Wa Taala mensifati mukminin dengan at-tayyibin. Selagi manusia istiqamah dengan sifat at-tayyib di dunia dari sudut akidah, amalan dan ucapan, niscaya dia akan mendapat kemuliaan daripada Allah dengan memasukkannya ke dalam syurga yang tidak seorang pun yang layak memasukinya kecuali at-tayyibun. Tak perlulah nama kita ini tayyib. Tak perlu. Macam nama yang paling baik Abdullah. Tak perlulah semua kita ini semuanya nama Abdullah. Boleh berbagai-bagai. Tapi sikap kita, cakap kita, perbuatan kita, pastikan ucapan, perbuatan, sikap yang tayyib-tayyib belaka. Mudah-mudahan kita sebagai suami memiliki isteri yang tayyibah, anak cucu yang tayyibun dan tayyibat. Begitu juga sebaliknya, anda sebagai isteri mempunyai suami yang tayyib dan zuriat yang tayyibin dan tayyibat. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun. Yaitu orang-orang yang diwafatkan dalam keadaan baik oleh para malaikat dengan mengatakan kepada mereka, salamun alaikum, selamat sejahtera bagi kamu sekalian. Masuklah kamu ke dalam syurga ini disebabkan apa yang telah kamu kerjakan. Yaitu amal-amal baik yang telah kita kerjakan. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Allahumma ja'alna minhum. Yang ketiga, at-tayyib adalah ucapan malaikat kepada penghuni syurga. Selain hanya Allah tayyibun yang layak masuk syurga,
Juga para malaikat mengucapkan salam kepada penghuni syurga disebabkan kebaikan mereka ketika di dunia. Malahan ketika nyawa mereka dicabut, malaikat akan memanggil dengan panggilan At-Tayyibah. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Dan berkatalah kepada mereka penjaga-penjaganya, yaitu penjaga syurga, kesejahteraan dilimpahkan ke atasmu, berbahagialah kamu, maka masuklah syurga ini sedang kamu kekal di dalamnya. Allahumma ja'alna minhum. Di dalamnya ada kata-kata tibtum. Tibtum maknanya kamu orang yang baik-baik masuk ke dalam syurga. Malahan ketika nyawa mukminin dicabut, lalu malaikat memanggilnya dengan panggilan wahai jiwa yang baik. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Ukhruji ayyatuhan nafsul tayyibah kanat fil jasadit tayyib. Keluarlah wahai jiwa yang baik yang terdapat pada jasad yang baik. Diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah dan derajat hadis ini sahih. Banyak lagi bila kita nak bercakap tentang keistimewaan bila sesuatu itu disifati oleh Allah dengan tayyib. Yang keempat, Allah menghalalkan at-tayyibat bagi mukminin dan mengharamkan ke atas mereka al-khabithat. Ini boleh kita lihat di dalam firman Allah. Wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Allah menghalalkan bagi mereka segala yang baik dan mengharamkan kepada mereka segala yang buruk, khaba'ith. Ini juga sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam ayat-ayat yang lain. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Hai orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu dan bersyukurlah kepada Allah jika benar-benar kepadanya kamu menyembah. Kemudian Rasulullah bersabda, ar-rajul yutilu safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa komen Nabi terhadap hadis di atas tadi? Setelah menyuruh kita makan yang baik-baik, melarang kita makan yang jelek-jelek. Apa kata Nabi? Pada zaman dahulu, lelaki yang panjang perjalanannya, maknanya jauh, destinasi yang dia tempuh, rambutnya kotor, lalu dia berdoa sambil mengangkat tangannya, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Sedangkan makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, dia kenyang dengan makan yang haram. Bagaimana doanya akan dikabulkan oleh Allah? Maknanya, apa yang dia doa itu tak akan makbul, karena semuanya haram. Itu sebabnya di dalam kitab Ustaz yang sekarang sedang dicetak, tak lama lagi siap insya-Allah, 12 panduan dalam beribadat. Ustaz masih ingat lagi. Panduan yang ke-12, kalau ibadat kita mau diterima, makan, minum, pastikan ia dari sumber yang halal. Dari sumber yang halal. Kalau dulu dah terlanjur, segera tobat. Future, next time, sampai mati, hendaknya tak ada yang masuk kecuali yang halal saja. Walaupun tidak begitu enak, walaupun tidak begitu banyak, pastikan
Sebab Nabi bersabda, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit lagi. Apa dia Ustaz? Berikutnya, peringkat-peringkat kehidupan akhirat. Nah, sekarang kita coba mentelaah perkara gaib berdasarkan apa Allah kata dan apa Rasul kata. Para ulama membuat peringkat-peringkat kehidupan manusia di akhirat nanti. Kehidupan di akhirat ada 3 peringkat. Kita boleh fikir dari sekarang, kita ingin peringkat yang mana satu? Tentu saja yang terbaik. Tapi untuk mencapai itu, dia ada cara-caranya. Pertama sekali, Darut Tayyib Al-Mahd. Darut Tayyib Al-Mahd. Negeri bagi orang yang berbuat baik. Negeri ini tempat orang yang banyak melakukan kebaikan dan tidak melakukan keburukan. Mereka adalah mukminin yang sempurna. Bila ditanya, mana ada Ustaz, kita tak pernah buat silap. Tak jadi masalah. Allah Subhanahu Wa Taala telah adakan peruntukan yang namanya tobat. Sabda Nabi, orang yang tobat seperti orang yang tidak ada dosa sama sekali. Selesai masalah. Cuma masalahnya, salahnya kita ni tak mau tobat-tobat. Hadis yang lain, tangan Allah terbuka lebar pada waktu malam terhadap pelaku-pelaku dosa yang dilakukannya waktu siang. Tangan Allah terbuka lebar pada waktu siang terhadap pelaku-pelaku dosa yang dia lakukan pada waktu malam. Mengapa tak tobat? Siapa yang perlu dipersalahkan? Allah kah? Allah dah offer. Mula sekarang, tobat. Kita selalu ingatkan, tobat hendaklah didahulukan dari ibadat. Lihat ayat 111. Maaf, 112 dari surat At-Taubah. At-taibunal abidun. Tobat disebut dulu baru ibadat. Kita dah bahas selalu bab ini. Tobat. Malah tobat dalam Islam bukan hanya sekedar penghapusan. Sebanyak mana dosa yang kita pernah lakukan, lalu tobat, Allah tidak hapus. Tapi Allah ganti maksiat, kejelekan, keburukan itu dengan kebaikan untuk kita. Yubaddillah. Allah badal, Allah ganti keburukan-keburukanmu itu yang kamu tobat daripadanya menjadi kebaikan untukmu. Tak tertarik juga kan? Minta maaf, hanya orang bodoh saja yang tak tertarik dengan tawaran ini. Kalau ingin mendapat Darut Tayyib Al-Mahd, dia adalah untuk orang yang sempurna imannya. Mukmin muttaqin yang sempurna bukan maknanya orang tak pernah buat salah. Lihat ayat 135 dari surah Ali Imran. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim
wa may yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Di antara tanda-tanda orang yang bertakwa yang layak masuk syurga ialah orang yang pernah melakukan dosa-dosa besar, lalu mereka segera ingat pada Allah, lalu mereka minta ampun pada Allah dan berjanji tidak akan ulang lagi dosa yang sama pada masa hadapan. Ali Imran 135. Coba tengok. Bagus tak faham Quran? Quran yang cakap. Bukan ustaz yang cakap. Ustaz menyampaikan saja. Yang kedua, Darul Khubsil Mahd. Negeri bagi orang yang berbuat buruk. Negeri ini tempat orang-orang yang banyak melakukan keburukan dan tidak melakukan kebaikan sedikit pun. Mereka adalah golongan kufar, orang-orang kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada menjadi orang tersebut. Nah, yang ketiga, Daru liman ma'ahu khubusun wa tayyibun. Negeri bagi orang yang berbuat baik dan buruk. Oh, ada negerinya pula. Negeri ini tempat tinggal orang yang selain banyak melakukan kebaikan, juga banyak melakukan keburukan. Mereka adalah usatul muwahhidin. Usatul muwahhidin maknanya golongan yang mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah, tapi juga banyak melakukan maksiat. Jika mereka dimasukkan ke dalam neraka, mereka tidak kekal selama-lamanya di dalam neraka. Tetapi berkat tauhid yang mereka miliki, mereka disiksa di dalam neraka sesuai dengan kadar dosa yang mereka lakukan. Kemudian mereka akan dikeluarkan daripada neraka, lalu dimasukkan ke dalam syurga. Setelah proses penapisan dan pembersihan tersebut, sebab yang kotor-kotor itu rasuahnya, judinya, minum araknya, zinanya, jika Allah tak mau memaafkannya, dibenamkan dulu dalam neraka. Yang kepanasannya lebih panas daripada 70 ganda kepanasan api di dunia. Jangankan bertahun-tahun diazab, sesaat pun kalau boleh, jangan mau masuk neraka. Golongan inilah setelah dibersihkan akhirnya yang tinggal ketika itu hanya 2 tempat. Yang tinggal ketika itu hanya 2 tempat, yaitu syurga dan neraka. Golongan inilah yang diisyaratkan oleh Allah dalam firman-Nya, Udkhulul jannah la khaufun 'alaikum wa la antum tahzanun. Kemudian orang-orang mukmin itu dikatakan kepada mereka, masuklah kamu ke dalam syurga. Tidak ada kekhawatiran terhadapmu dan tidak pula kamu bersedih hati. Nah, sekarang setelah lebih kurang 1 jam 20 minit kita bercakap sekitar nama Allah At-Tayyib dari segala angle, kita cek diri kita, terkesan atau tidak. Kalau belum terkesan, kena dengar balik video ini, YouTube ini, recording ini. Sekarang kita tengok pengajarannya. Mudah-mudahan pada kita semua ada kesan positifnya setelah mendengar 1 jam 20 minit. Muslimun muwahhidun, yaitu orang Islam yang mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkannya. Tetapi pada masa yang sama juga melakukan beberapa Maaf. Belum kita bercakap tentang kesannya, kita bercakap tentang pengajaran daripada 3
jenis tempat di akhirat nanti. Pengajarannya apa? Yaitu muslimun muwahhidun, orang yang mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkannya, tetapi pada masa yang sama juga melakukan beberapa dosa besar selain syirik. Yang penting selain syirik, mereka akan dimasukkan juga kelak ke dalam syurga walaupun tauhid mereka itu sebesar zarrah. Lihat tu kehebatan tauhid, walau sebesar atom, tauhidnya ada, dia tetap layak masuk syurga. Hal ini berbeza dengan muslimin. Hal ini berbeza, ini poin penting. Ini berbeza dengan muslimin yang melakukan syirik sampai mati enggan bertobat. Hakikat ini dijelaskan oleh Allah di dalam firman-Nya. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik. Sebab dia bukan muwahhidun lagi. Walaupun namanya Muslim, walaupun namanya umat Muhammad, Allah tidak akan ampun dosa syirik dan dia akan mengampuni segala dosa yang selain syirik bagi orang yang dia kehendaki. Mungkin ada pertanyaan lagi. Jadi macam mana dengan salatnya selama ini, Ustaz? Umrahnya ada 3 kali, hajinya ada 2 kali. Puasa Ramadannya, kalau dia buat syirik, kemana perginya, Ustaz? Jawabannya ayat 65 surat Az-Zumar. Ustaz tak tulis di sini. Apa dia? Ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amal baikmu dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Di mana tempat orang rugi? Neraka. Gara-gara syirik yang dia buat. Walau baik macam mana dan banyak macam mana pun amal salehnya. Value tak ada value. Zero. Nah, sekarang kita bercakap tentang kesan. Tak banyak, 3 saja. Di antara kesan pada orang yang beriman pada nama Allah At-Tayyib. Yang pertama, dia akan membersihkan dirinya dari segala bentuk dosa dan maksiat. Macam mana cara nak membersihkan dari dirinya dosa dan maksiat? Caranya tobat. Diikuti dengan amal-amal baik. Tapi sebaliknya, tidak akan, pertama, dia akan membersihkan dirinya dari segala bentuk dosa dan maksiat. Tetapi sebaliknya, dia akan menghias dirinya dengan akhlak dan amalan yang baik-baik dan mulia. Beramal saleh maksudnya. Dan pastikan amal itu ada sumbernya dari Nabi. Itu sebabnya Ustaz ingin ajak para jemaah sekalian. Akhir-akhir ini Ustaz sungguh banyak ditanya ceramah tentang seorang. Kalau ingin hajatnya lekas dikabulkan, kalau ingin ditolong oleh Nabi, kalau ingin terlepas dari azab kubur. Yang disampaikannya hanya cakap Tuan Guru, hanya cakap Pak Kiai, hanya cakap Habib ini, Habib itu, tanpa membawa hadis Nabi. Ustaz pun bingung tak jawab. Tolong pastikan, dalam bab doa ke ini ke fadilat ini, fadilat itu, dia mesti ada sumbernya daripada Nabi SAW dan sumbernya pula dipertanggungjawabkan kesahihannya, bukan dhaif dan bukan pula apalagi maudhu' palsu. Lalu dengar sedikit, bila mau agar doamu makbul, amalkan ini tanpa membawa dalil atau hadis. Kalau bawa pun hadis tanpa disebut apa derajatnya.
Tolong, abaikan saja. Berapa banyak panduan dalam Al-Quranul Karim dan hadis-hadis yang sahih yang kita pernah dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doalah dengan doa ini. Tempat yang paling dekat antara kamu dengan Allah adalah dalam sujud. Panjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Ini doanya, hadisnya sahih. Sebelum salam, berdoalah sesuka hatimu. Kata Imam Syafi'i, doalah setelah tahiyat akhir. Apa yang kita ingin doakan? Dan doa yang paling baik adalah doa dalam salat. Doa dalam salat yang paling baik yang disebutkan oleh Nabi dalam sujud dan before salam. Tak cukupkah itu? Tak perlu kita tanya hal-hal semacam itu. Kadang-kadang ustaz terpaksa tidak jawab. Tak cukup masa. Tak buat nota lagi, tak ini lagi ini. Nak menjawab yang remeh-remeh macam itu. Tak perlu ditanya, tolong. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, kesan daripada iman nama Allah At-Tayyib. Dia akan makan dan minum serta memakai pakaian dan tempat tinggal segala-galanya dari sumber yang baik dan halal. Baik dan halal. Andai kata di sana sini kita peroleh dari sumber yang kurang baik, minta ampun pada Allah. Itu yang kita termampu. Itu yang kita termampu. Minta ampun pada Allah. Kalau dosa kita ada kaitan dengan manusia lain, minta maaf kepadanya selagi dia masih hidup. Kalau dia dah meninggal dunia, doakan pada Allah untuk kebaikannya. Kalau hutang kita kepadanya, dia sudah meninggal dunia, cari ahli warisnya. Bila ahli waris pun tak dapat dikesan, bersedekahlah jumlah tersebut kepada tempat yang baik-baik dan niatkan pahala untuk orang berkenaan. Allahu Akbar, semua ada solusi. Yang ketiga, yang terakhir, dia akan berusaha bersungguh-sungguh agar segala amalannya dan zikirnya agar baik-baik belaka, agar naik kepada Allah. Dia sungguh yakin bahawa hanya ucapan dan amal yang baik saja yang naik kepada Allah dan diterima oleh Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Fatir ayat 10, ilaihi yas'udul kalimut thayyib wal amalus salih yarfa'u. Kepadanya lah naik perkataan-perkataan yang baik-baik, al-kalimut thayyib, dan amal salih dinaikkannya. Kalau mampu, buatlah seperti yang Nabi buat. Apa Nabi buat? Amal saleh naik ke langit 2 kali dalam seminggu, iaitu Isnin dan Khamis. Itu sebabnya aku suka berpuasa sunat Senin dan Khamis, karena aku suka amalku naik sedangkan ketika itu aku sedang berpuasa. Terus terang, tak semua orang mampu. Tak semestinya. Termasuk ustaz tak mampu. Karena terus memberi bimbingan semampu yang boleh. Tapi kita lebihkan dari sudut yang lain. Manusia ada yang boleh buat kebaikan itu, manusia yang lain pula boleh buat kebaikan itu. Amal-amal baik ini beragam-ragam. Tak semestinya puasa saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Segala yang baik-baik
Ustaz selalu akhiri dengan segala yang baik-baik datangnya daripada Allah, karena Allah itu At-Tayyib. Segala silap salah itu datang dari kekurangan Ustaz sendiri. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini akan jadi iktibar bagi kita, dan Ustaz akan berpindah sebentar lagi untuk menjawab beberapa soalan jika ada. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.